Saluton al vi ciui, carege auscultantoi de Aminda Radio Esperanto. Ni daure proponas al vi culturain distrajoin por la ferio. Ni esperas che vi ciui trovos plezuron el tio cio. Agrablan ferion do al vi, tamen ne forgesu nian venontan rendevuon en septembro. Gis baldau! Nia hodiaŭa canto estas parto de la albumo Light in Babylon aŭ Lumo en Babilonio. La albumo estas la frukto de kunlaborado inter muzikistoj el diversaj landoj kaj horizontoj. Aparte menciindas la bela voĉo de la kantistino, kiu akompanas la eksotan melodion, kvazaŭ ni troviĝus en iu mezorienta loko sub la bela luno. La canto titoligas Sei Einach Urei. Mi confesas che mi nescias la signifon. Tamen mi sentas la vibrigan ritmon utilan al ni precipe dum tiu ferio. Mi do invitas vin cune apresi Sei Einach Urei el la albumo Light in Babylon. Say,
En la pratempo existis iu monstra besto, quiu havis sep langoin, cae quiu ciu iare postulis unu regaton de la regio Ciruonumandidi. Human recis antauna logis ce la lago Duani. Ciu iare, en la sama monato, la saman nocton, la regio vidis en sonjo la ofer buciotan homon, ciu malbona au bona regato, ie la fruomateno, la indicita homo estis ligita al iu fosto, septagoin post la apero de tiu sonjo. La aquo de la lago tumultemis, flamo eligis de gi. Neniam oni vidis capon, nur la longan bluan langon, quiu rampis, quiu ecprenis la homon, cae cuntrenis la victimon sub la aquon. La homoi electitai, por ce esti la oferbucion, devis resti ce la apuda arbaro, ie circau 100 metroi for de la fosto. Absoluta malpermesso plori, absoluta malpermesso sin montri afflictita. Cio devis occasi en serenezzo. Dio tiel volis. Do en tiu iaro la regio revis, cae songe vidis, che ia lia unica filino devos esti oferbucita. Fatala decreto contra quiu neniu appellatio eblis. La regio vocis sian filinon, cae diris al sci, ia vin human recis antaun volas mangi. Cae la filino respondis, se tiel estas mia vizzo, mi iros, char ciui, ciui mortis gis nun, ancau shatus vivi pli longa tempe. Mi iros pacio, cae vi ne timu. Pasis septagoi. La fraulino estis directita al la bordo de la lago, cae ligita al la fosto. La horo plu pasis. La lago Duani tumultis. Iu flamo eligis. Iu blua lango elmergigis cae ecrampis. Tiam iu iuna viro raidanta cevalon, armita de jetlanzo cae scildo, eccuris, cae detrancis tiun unuan langon. Iu dua lango ecaperis, cae alvenis. Gi estis sen compate detrancita. La tria, la quara, la quina, cae la sesa langoi estis ciui detrancitei, cae jetitei, same kiel la du unuai en la sacon. Tiam videble ec aperis iu volba dorso simila al rocco, cae oni audis obtusan cae terroran mugiadon. La sepalango eliris el l'aquo, rampis cae alproximigis alla fosto. Gi sen attende estis detrancita, cae alcunigis alla corbego con la ses unuai. La besto do faris terroran salton. La tuta aquo della lago Duan el spruzis tiom alte che giai gutoi formis la steloin cae la nuboin. Human recis antauna mortigita, la filino della regio Elsa Vita, la knabo malaperis, comportante con si la corbegon en tenantan la sep capoin, cae un fingro ringon donitan de la fraulino al li, qui el signon de dankemo. Ie la novajo pri la el savigio de la regia filino,
Kai pri tio ke mortis la voremma besto, kai pri la denuna malapero de la oferbuccioi, ho, kiu ne cantos, danzos, applaudos, faifos, ec cantos sian shatatan canzonon, kiu ne jetis en aeron sian chapelon, kiu ne batos sian tamburon, ec ludos sian valihan. Tio estas tradizia corda musicilo farita el bambuo. Vi brigos la cordoin de sia violono. Chiune bucios sian zebuon. La regio danzis. La regino danzis. Oni ec racontis che tiu tage ancau la crocodiloi danzis. Che la angiloi sub la aquo clacigis sian voston contra la rocco por manifesti sian gioion. Shainas che nur la aproi ne partoprenis la feston. La porcaraso estis la plei strangai el la dicreasui. En la generala felicio, gie filosofio volas trovi chialoin por trestigi. Do la regio multe danzis. Li ec cantis sian preferitan canzonon, cae li convocis sian consilantaron, cae la popolon en la palazzon, cae ec prelegis. Ho, mia popolo, mi felicias. Mi havas 10.000 bovoin en mia reglando. Mi permessas al vi forbuci tiom quiom vi volas. Dum unu monato, mi volas che vi mangiu viandajon. Mi disponas salon mia heime, venu prenigin. Mi havas monon en mia caso, tiui ne havantai la eblezon aceti oleon, venu por peti de mi, se mancas al iui iunuloi zebuoi por trovi ed zinuin, ili venu al mia domo. Se iui chiui desiras renovigi la mort tucoin de siei prapatroi, ili confidu al mi sian afflicton. Mi havas monon por pagi la lambamenan, tradizian mort tucon. Estu felicei, ho popolo, estu felicei. La filino demandis, pacio, ciu mi povas coni la savinton cae liberiginton de la reglando? Publica criisto estis mendita cae baldau estis disinformita tra la tuta reglando che la elsavinto de la regia filino devos sin presenti en la palazzo por ricevi sian recompenson. Duc naboi presentigis. Ili diris, granda regio, vi estu la sola sanctulo en la reglando. Ni elsavis vian filinon por igi vin felicia. Ni forfugis, char ni volis che niai agoi estu anonimai. Nun, char vi diras, vi desiras coni nin, ni declaras nin, char alie ni igus vin malfelicia. Ni derompis la sep languin de human requis antaun, ni disrompis la snuron ligintan vian filinon al la fosto. La regio vocis sian filinon, cae diris al sci, jen estas la elsavintoi de la reglando cae de la raso. La filino tutte ne ridis. Sci ec ne salutis sian patron. Sci suben rigardis, cae retornigiante, si aliris sian ciambron, cae ec dormis. Ci momente, iuc nabo aperis, cun portante corbegon, jet lanzon cae shildon. Li diris, grand regio, mi venas por alporti al vi la sep langoin de human requisantaun, cae la fingroringon de via filino. Tiu vocio, tre malforta, cae timema, trafis la princinon.
Si eliris de sia ciambro, plu passis al la iuna viro, chisis lian manon, cae genuigis, tremante, antau li. Leviĝu, mia regino, diris la knabo. Mi estas nur via sclavo. Mi servis al mia regio, mortigante, uman rechis antaum, cae vin el savinte, mi faris nur mian devon. Ciu el la tri knaboi ricevis ion, vip frapoin por la du unuai, cae la princino edzinigis cun la tria. Sì.